Bawipa zaangfahnak thawng ka rak dir kho ṭhan. Bawipa zaangfahnak si, Bawipa dawtnak si, kannih Chin miphun hna ramchung ramleng ummi Bawipa nih a kan dawt tuk caah si timi te kha van chim ta ka duh i hi online in Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa thluachuahnak tlung ve ko seh. Bawipa dawmi, Bawipa nawl ngaimi te, Bawipa mithmai kawlmi, Bawipa Thiang Thlau he ai hawikom zungzalmi nifatin kan si khawh nakhnga kan zapi te Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Tutan zong Bawipa nih kan zaangfah i Bawipa nih kan sual kan palhnak kannih Chin miphun hna ramchung ramleng a ummi kan sual kan palhnak kan i hngalh khawhnak ding te hin Bawipa nih a ka dirter ṭhanmi si. Kan sual kan palhnak kan i hngal kho hrimhrim lo. Zeitindah kan ṭhut, zeitindah kan dir, zeitindah khua kan sak timi zong kan i hngal hrimhrim lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah i kan sual kan palh kan i hngalh khawhnak hnga le sual ngaihchih in Bawipa sinah kan kir khawhnak ding te hin a ka dirter ṭhanmi ka rak si timi te kha van chim ta ka duh. Cun tlawmpal te van chap ka duhmi cu hi kannih Chin miphun hna ramchung ramleng tiah ka ti lengmang. Hi tikah hin a kan hruaitu hna tiah ka chim lengmang. Evangelist Bawipa nawl ngai lo hna tiah ka chim lengmang. Ram uktu hna Bawipa nawl kan ngaih lo ruang si tiah ka chim lengmang. Nan theih lai. Pastor hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna Bawipa nawl kan ngaih lo caah si. Mipi tiah a au tawnmi ka si. Hihi chim ding ah hin ai tlakmi zong ka si lo. A chim ngam ding zong ka si lo. Nan hmaika hin a dir ngam ding zong ka si lo. Bia a chim ngam ding zong ka si lo. Sinatein Bawipa nih hin chim lo awk a ṭha hrimhrim lo tiah cucu a ka fial caah ka rak dir i ka rak chim lengmang mi si timi te hi van chim ta ka van duh i tutan Baibal ca Bawipa bia Pakhatnak ah van chim ka duhmi cu Bawipa bia kan i ruah hna dingmi cu Isaiah a ngan 32 Baibal ca te kha ka van chim pah hna lai i khi zei kan ti lai a tawi khawh chung tein chim khawh kha ka van i zuam ve lai i a sau deuh sual zong si le a ngaihpiak ziat te zong kha van ka thiam te u timi te kha van chim ka duh i Isaiah a ngan 32 a hme 16 in 18 chung te kha makhate kha a si lai i rel a duhmi hna nan um sual ah Isaiah a ngan 32 a hme 16 in 18 chung te kha a si lai i cucu kan van i ruah colh hna lai i kan hngalhthiamnak ding te ah khin kan sual kan palnak zei ruang dah kan sual hnga timi tete khi kan hngalh khawhnak ding te ah khin a tawi fiannak tete in ka chim thiam ning te khin ti ka van chim lai i a ngaih piak ziat zong te kha van ka thiam ko timi te kha van chim ta ka duh i ka zawn te ah ka van rel cawk ko lai i Isaiah ngan 32 a hme 16 in 18. Ram chung hmunkip ah mi nih dinnak le biading in rian an ṭuan lai, a van ti. Cun mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah daihnak le himnak zungzal in a um lai, a van ti. Cun a hme hleiriatnak ahcun Pathian mi hna cu ti an inn ah khan ti daihnak le himnak a um lai i lungretheihnak in an luat lai, tiah a ti. I cucaah cun kha van chim duhmi cu ram chung hmunkip ah mi nih dinnak le biading in rian an ṭuan lai ti. Mikip nih Mikip nih a dingmi thil kha an tuah lai. An tuah cio caah ti kha an tuah cio caah daihnak le himnak zungzal in a um lai tiah a ti. Asinatein kha nihin kannih Chin miphun hna ram hmun zakip chungah tuah hmanh u law kha cucu hika hin cun ram chung hmunkip ah Mi nih dinnak le biading in rian an ṭuan lai. Mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah a ti. Daihnak le himnak zungzal in a um lai a ti. A um lai ti. Asinain cu zawn te ahcun cu kan van relmi ahcun a um lai ti. Daihnak le himnak le. Kha himnak zungzal a um lai tiah a ti. Asinain nihin ni ah hin kha kannih Chin miphun hna ti ramchung ramleng in kan ti lengmang. Bawipa nih ramchung ramleng ah kan titer lengmang. Kha kan chimter lengmang. Cucu nihin ah kan khua le kan ram ah te kha tuah hmanh u. Asiahcun zeiruang dah daihnak um lo? Kha zeiruang dah himnak um lo? Kha zeiruang dah lungretheihnak in kan luat lo? Kha cucu zeiruang dah a si? Kha zeiruang dah a si? Hika hin cun daihnak le himnak a ti. Daihnak le himnak cun zei van ti rih kha daihnak le himnak zungzal in um lai ti. Nihin ni ah kan khua le kan ram ah um bak lo cu, um bak lo cu. Aa daihnak um lo. Himnak um lo cu. A um zungzal lo. A um zungzal lo. Aa. Hihi kan khua le kan ram ah hin daihnak a umnak ding ahcun himnak umnak a um zungzalnak ding ahcun zeidah ti kha mikip nih ti mi nih dinnak le ti biading in rian an ṭuan lai caah ti cu mikip nih biading in rian an ṭuan cio caah ti cu. Cu ram chungah cun khua le ram chungah cun ee ti daihnak himnak a um zungzal e ti cu kha tuah hmanh u. Zeiruang dah kan khua le kan ram ah daihnak le himnak cu um lo? Cucu kan i ruah dingmi kan sual kan palhnak hi kan hngalh khawhnak dingah sual ngaihchih Bawipa sinah kan kir khawhnak dingah hin atu cu kan kir kho bak lo cu kan kir kho bak lo. Kan kir kho bak lo. A kan hruaitu in kan evangelist in pastor in kan kir kho bak lo. Mipi in kan kir kho bak lo. Cucaah cun Bawipa nih nilan phunkip in kan sual kan palhnak hi a ka chimter cuahmah. A kauter cuahmah online in. Online a kauter. Phunphun Bawipa nih a ka thlahnak a konnak hmun ah chimter cuahmah. Cucu kan sual kan palhnak kan hngalh khawhnak dingah le Bawipa sin i kan kirnak dingah cucu a ka chimter cuahmah kha. Nihin ah zei ruang dah kha kan khua le kan ram ah daihnak um lo i himnak um lo, um zungzal lo. Cucaah a ruang cu dinnak rian kan ṭuan lo tinak cu dinnak in khua le ram ah mikip nih uktu in bawi in mikip nih dinnak rian kan ṭuan lo tinak. Biading biading rian kan ṭuan ti lo tinak. Cucaah cun kan khua le kan ram ah daihnak, himnak zungzal um ti lo. Kha a tang a van timi cu Pathian mi hna cu ti kha ka van peh lawlaw la mu. Pathian mi hna cu ti an inn ah khan daihnak le himnak a um lai i ti lungretheihnak in an luat lai ti kha. Cu zawn te zong ah Pathian mi cu tiah an inn ah khan ti kha daihnak, himnak, lungretheihnak an luat lai ti. Nihin ah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng kan ti lengmang ko la. Ramchung ramleng ah tuah hmanh u, daihnak um maw? Kan chungah hin daihnak um maw? Kan chungah daihnak um lo, himnak um lo, lungretheihnak kan luat lo. Cucaah zei ruangah dah daihnak um lo? Zei ruang dah himnak um lo? Zei ruang dah lungretheihnak kan luat khawh lo? A ruang kan zoh cang la. Zei ruang dah si? Tuah hmanh u. Bawipa mithmai in kawl duh lo ruangah dinnak rian kan ṭuan lo caah, miding rian kan ṭuan lo caah cu ruang ahcun daihnak um lo, himnak um lo, lungretheihnak kan luat kho lo tinak cu. Cu ruang pei kan luat khawh lo cu daihnak kan chung a um kho lo, himnak um kho lo, lungretheihnak in kan luat kho lo. Lungretheihnak kan khat. Cucu a ruang cu rian kan ṭuanmi hi dinnak rian kan ṭuan lo, biading rian kan ṭuan lo. Kanmah duh in rian kan ṭuan cang cu. Kanmah duh in a ṭha kan ti ning khua kan khan, lai kan rel kan ṭuan ca cu. Bawipa mithmai kawl duh lo caah, Bawipa nawl ngai lo in thil ṭha tuah in kan kal caah daihnak kan chung um lo cu. Zeiruangah Bawipa nih kan umpi lo caah cu daihnak um lo, hnangamnak um lo, lungretheihnak in kan luat kho lo cu. Cucu a ruang cu a ruang a ruang. Zoh lengmang hau cu. Kan nunning le Baibal ca kan lak i kan chim kan relmi hna khi kan nunning ah a tling maw? Kha Bawipa nawl ngaimi Baibal cacang te hna kan van lak tik hin aw hi ka rel tik ah hin kan khua le kan ram le hi keimah cungah ka lungthin le ka ruahnak le kan khua le kan ram mi vialte hna cungah hin cucu Bawipa nawl a ngaimi hna nun cu kan nung ve maw? A tling kho maw? Timi kha kan zoh thiam ti lo cu. Zoh thiam hau cang la cu kha. Cucaah zei ruang dah kan khua le kan ram ah daihnak le himnak um lo? Sia Pathian fa ai timi vialte hna, zumtu kai ti ai timi vialte hna, a si ahcun ziah kan chungah daihnak um lo, himnak um lo, lungretheihnak kan kha. Kha kha si. Dinnak rian kan ṭuan ti lo, Bawipa nawl kan ngeih lo caah, Bawipa nih hmai kawl duh lo caah, cucu a si timi te kha Isaiah a ngan 32 a hme a hme 16 in 18 kha kha te kha van si i cun Isaiah a ngan 33 kha kan van zoh rih hmanh hna mu. Isaiah a ngan 33 a hme a hme 14 in 15 16 tiang kha si ko seh mu. Kha cu zong cu kan van zoh rih hna la kha. Zeitindah thil hi a kal ning si? Zeitindah kan sual kan palhnak kan hngalh khawh lai? Zeitindah kan ṭhut kan dir lai? Timi tete kan hngalh khawhnak ding khin kha cucu kha lungthin on bu te Thiang Thlarau bawmh hal tein kha rak ngai ve dingah ka van i sawm hna ti kha ka van rel dih lai. Isaiah a ngan 34 kha rel duhmi hna caah Isaiah a ngan sorry Isaiah a ngan 33 a hme 14 in 16 chung te kha van salam mu kha cu chung te cu ka duhnak te kha van langhter ko lai te kan hngalh khawhnak ding te kha van langhter kha ka duhmi si ko i kha a cucu 14 nak ka te khan kan van rel ko la mu kha. Zion i a ummi misual hna cu ti an thinphan tuk ah ti a thir in an thir. Pathian biaceihnak cu zungzal in a alhmi mei bantuk a si, a van ti. Cu bantuk mei cu ti kan lakah hin a celh kho kan um ngai hnga maw an ti kha. Bawipa biaceihnak cu ti mei bantuk ti mei bantuk a si ee tiah van ti kha. Cu bantuk a celh khomi a celh khomi kan um ngai hnga maw an van ti kha. Mi zei pawl dah a celh khomi kha a tang ah van tial kha. Cuti cu van zoh tuah si law Bawipa nih hin bia kan ceih zungzal cu nifatin a kan ceih, nifatin a kan ceih. A din le fak si ko. Bawipa nih bia kan ceih cuahmah. Cucu na theih le theih lo si. Nifatin Bawipa nih bia kan ceih. Cucaah cu bantuk Bawipa biaceihnak in kha ahodah a luat dingmi, kha ahodah a celh dingmi, kha cu harnak Bawipa biaceihnak nifatin kan nunnak a bia a kan ceihnak vialte kan tonmi harnak ah ahodah kha ahodah a celh dingmi, ahodah nunzia thiam la, cu harnak chungah ahodah a nung thiam la ti kha mi zei pawl dah nung thiam dingmi kha kan van rel rih la hlei nga nak ah kha a dingmi thil kha na chim i ti na tuah ahcun na celh ko lai kha. A dingmi thil a dingmi thil kha na chim i na tuah ahcun kha na celh ko lai a ti cu mu kha. A dingmi thil chim i tuah. Cucu kha kha a tang kan van peh rih la mu. Na celh ko na celh ko lai a van ti. Na liannganhnak cu ti misifak hlennak ah khan ti hmang hlah law ti kha a van pehmi cu ziknawh kha la hlah kha, ziknawh kha la hlah ha, ziknawh kha la hlah. Lainawnnak tuah awk le ti thil dang a ṭha lomi tuah awkah khua a khangmi kha ti kom hna hlah kha. Tuah hmanh u, ka van rel rih lai mu. Na lianngannak cu ti misifak thlennak ah khan ti hmang hlah law ti kha a van pehmi te aa dawh tukmi ziknawh kha la hlah ha. Lainawng lainawnnak tuah awk le ti thil dang a ṭha lomi tuah awkah khua a khangmi kha kom hna hlah. Kom hna hlah a van ti kan van peh rih lai. Cu bantuk in na um ahcun ti khuaawng na pemh lai i ti a ṭhawngmi ralhau bantuk in na fek lai. Na fek lai. Rawl ei awk kha ti na ngei zungzal lai i tidin awk kha zeitik hmanh ah na dong lai lo ti cu kha tuah hmanh law na dong lai lo ti cu kha nihin ah teh cu bantuk minung cu kan phan maw kha cu Bible cacang te cu kan phan maw tim te kha kha a celh dingmi hna cu kha a pot ning kan van lak la cang maw kha a biafang kan van lak la a celh dingmi hna cu ti kha a dingmi thil kha na chim i na tuah ahcun na celh ko la ti te pakhatnak na lianngannak cu ti misifak hlennak ah khan ti hmang hlah law ti kha sifak ah ṭah hlennak ah kan hman lo dingmi kha a biapi tukmi kha cun hleng hna hlah. Na lianngannak cu ti misifak hlennak ah khan ti hmang hlah law ti kha ziknawh kha la hlah ti cu kha ziknawh la hlah u law ti cu kha kan khua le kan ram hna kha rak ngai ve u law a bik in hruaitu ram uktu pawl nih kha pastor hna nih evangelist bawipa nawl ngai lo pawl nih rak ngai u law ti kha kan saduhthah cu a pakhatnak a si te. Cu hnuah mipi van si u selaw tim te kha van chimtak van duh i kha ziknawh la hlah van ti lainawnnak tuah awk le ti thil dang a ṭha lomi tuah awkah khua a khangmi kha ti kom hna hlah ti bak ko kha tuah hmanh u. Lainawnnak ti lainawnnak khua a khangmi ti cu tuah hmanh u kha rak ruat cio hmanh u. Lainawnnak khua a khangmi thil dangdang ti cu Bawipa duh lomi thil ṭhalo a tuahmi hna kha cu bantuk i khua a khangmi cu va kom hna hlah ti bak kha va kom hna hlah ti cu bantuk i na tuah si ahcun ee ti kha cu bantuk na tuah si ahcun khuaawng na pemh lai ti khuaawng na pemh lai ti kha cu bantuk in ti na tuah ahcun khuaawng na pemh lai i ti a ṭhawngmi ralhau bantuk in na fek lai ti ha na fek lai. A ṭhawngmi ralhau bantuk in na fek lai. Rawl ei awk kha ti na ngei na ngei zungzal lai i din awk kha zeitik hmanh ah na dong lai lo ti cu kha taksa rawl zong in din awk ei awk na nei peng lai tinak thlarau ti le rawl zong in ha na ngei peng lai tinak si ha. Cun a fekmi ralhau bantuk in na fek lai ti kha na si lai i ti kha cucu tuah hmanh u ha kan van i ruah ta rih hna lai i ha zeiruang dah a fekmi ralhau bantuk cu kan si lai ha cucu tuah hmanh u. Bawipa nih a kan umpi lai caah si cu. Ziknawh a la lomi, lainawnnak khua a khangmi le thil ṭhalo Bawipa nih a lawmh lomi thil a tuah lengmangmi, a khang lengmangmi hna sinah ai kom lomi cu ti cu keimah nih kan umpi hna lai ti cu Bawipa nih a kan umpi lai caah a fekmi ralhau bantuk kan si lai tinak a fekmi ralhau bantuk kan si lai tinak cu ziknawh a la lomi ti cu Cu bantuk i a nungmi cu ti cu khuaawng nan pemh lai ti cu zei ruangah dah khuaawng kan pemh lai? Zei ruang dah kan fih lai? Zei ruang dah ei awk le din awk kan neih zungzal lai? Bawipa nih kan umpi hna lai ti cu a dingmi thil a tuahmi cu kan umpi hna lai ti. Bawipa nih kan umpi a si ahcun a thekmi ralhau bantuk nan si ko. Cucu si cu tuah hmanh u. Bawipa nih a kan umpi lai tinak ziknawh kan lak lo. Miṭhalo Bawipa lawmh lomi, Bawipa duh lomi thil a tuah cuahmah mi hna sin vaikom hlah ti. Lainawng mi hna ti. Sifah a hleng lomi. Cucu si cu kha. Cu bantuk in nan um si cu kan umpi hna la tinak cu a kan umpi la tinak cu Bawipa nih ka ti hin a van i ṭial thlu lo cu mu. Kan theihthiamnak ding ahcun ziknawh kan lak lo. Ha, dinnak i rian kan ṭuan si ahcun ha, vawlei nih ha, Bawipa nih bia a kan ceih zungzal lai. Nifatin a kan ceih. Cucaah cun atu i khua le ram Bawipa nih bia a kan ceihnak harnak a chuakmi vialte hna khan cu bantuk i minung kha dinnak i rian a ṭuanmi, ziknawh a la lomi, sifak ngakṭah a hleng lomi, Lainawnnak ah thil ṭhalo a phunphun ah Bawipa duh lomi thil a tuahmi hna a kom lomi cu cu bantuk i a kom lomi hna cu kha Bawipa nih kan umpi hna la ti cu cu bantuk hna sin ah cun kum lai e ti cu kha cu a kan umpi la tinak cu a fekmi ralhau kan si la tinak cucu pei cu kha Cu bantuk i kha ziknawh kan lak, sifang akṭah an hlen hna. Lai kan nawn Bawipa nawl kan ngaih lo, Bawipa duh lomi thil kan tuah lengmang. Kan i kawm cercur i kan um peng si ahcun cucu kan nei la lo. Zei ruangah Bawipa nih a kan umpi lo tinak. Bawipa nih a kan umpi la lo i ti le rawl kong seh a phunphun i thlarau ti le rawl siseh, taksa ti le rawl siseh, lungretheihnak kan khat la, lungretheihnak kan luat kho la lo tinak. Cucu cu tuak hmanh kha a ngan 33 Isaiah a ngan 33 ti ha ka chim ding le atu hi ka Bible cang te Bawipa nih a van ka pekmi hi tam ngai i cucu a van kal thliahmah hoi cang kha. Cu si ahcun pakhat in kan van kal rih la 30 le atu kha Isaiah a ngan 33 a hme 14 in 16 kha kan van chimmi si kan hngalh khawhnak ning te khan kan van chimmi khan si i cucu khuaruahhar te kan si cu kha. Kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi hi ti kan sual kan palhnak te kan hngalh khawhnak ning te ah hin kha cucu kan van chim tikah hin cucu khi tampi i van lak ding khi a van si nain kan sual kan palhnak kan hngalh khawhnak ding te ka van nolh rih la mu. Kan sual kan palhnak kan hngalh khawh in Bawipa sinah kan kir khawhnak ding te hin kha Bawipa nih an irter lengmang. Cucaah cun Israel mi hna kha Israel mi hna kha zoh hmanh u kha zeidah an tuah ti si Isaiah a ngan 41 a hme a hme paruk pasarih ah khan kan hmuhmi cu ti kha an hmuhmi cu kha a chim ka van chim ko lai i Isaiah ngan 41 a hme paruk pasarih kan hmuhmi cu zeidah an hmuh ti si cun Israel mi hna kha kha siasal a biami ti siasal a ser i a biami hna pawl kha kha cucu zeidah an tuah ti si ahcun Bawipa thil tuahmi an hmuh tik an thinphang tuk ti kha cucu a phan tuk tik ahcun ti anmah le kha siasal a sermi hna kha siasal a sermi hna kha pakhat le pakhat thazaang an pe kha pakhat le pakhat thazaang pe an an tuahmi thil ah khan kha cuti cu kannih Chin miphun ramchung ramleng a ummi Bawipa a bik in Bawipa rianṭuantu hna ti Bawipa rianṭuantu hna Khrihfabu chung hin aa khat tuk cu aa khat tuk. Cun evangelist zong nan van i tel chih ve rih la cu. Cucu an i khat tuk. Zeidah an tuah ti si ahcun kan van rel hna la mu. Isaiah a ngan 41 a hme a hme paruk pasarih te kha kha a rianṭuannak te kan van rel chih ula mu. Kan i khat bak mi si. Hihi Laimi Chin miphun he kan i khat bak ve. Israel mi hna hi mu kha zungthiam pawl kha ti pakhat le pakhat an i bawm i ti pakhat le pakhat lungṭhawnnak an i pe ti kha an i pe ti lettama nih sui a ser sui serpa kha ti na tuahmi a ṭha ti siasal a milhtu nih khan ti siasal cu hmunkhat ah ah thir in a funtomtu kha na lungṭhawng ko a ti kha pakhat nih na seknak cu a ṭha ko a ti i Annih nih siasal cu thir in a umnak ding hmun ah khan an khenh chih. A van ti cu mu. Ah, cuti cu kha kannih Chin miphun hna kha Bawipa nawl ngeih lonak ah pakhat le pakhat thazaang kan hei i pek ve ning ti. Thazaang pakhat le pakhat kan i pe ve cu. Khrihfabu chung zong seh kan thil tuahmi Bawipa nawl ngai bak loin kanmah nih a ṭha kan ti ning khua kan khan lai kan relmi bak khi kha cucu kan siasal ah cang cu kha kan i theih khawhnak nih kha kannih Chin miphun hna kan sual kan palhnak kan hngal kho lo tuk kha cucaah cun Israel mi hna siasal an ser i an biak cucu pakhat le pakhat kha thazaang an pek bantuk nihin ah Bawipa nawl ngai loin Kanmah nih a ṭha kan ti ning kan tuahmi thil vialte hi Khrihfabu chung rian kan ṭuannak, kan hruainak, kan khaan, kan khuakhan lairelnak, kan tuahmi vialte hna cu kan tuahmi ah pakhat le pakhat thazaang kan i pe taktak. Kan i pe taktak. Na tuahmi ṭha, na timi ṭha pakhat le pakhat kan, kan tuahmi thil kan i pe ve taktak. Cucu Bawipa nawl kan ngai fawn lo. Bawipa nih a ṭha timi kan tuah hlei lo. Dinnak rian kan ṭuan lo. Kanmah nih a ṭha kan timi, kan khaan i kan tuahmi, Khrihfabu chung kan tuahmi vialte siasal kan siasal. Cucu kan siasal kan tuahmi khin kha kan rianṭuannak ah pakhat le pakhat thazaang kan i pe khi. Cucu kan kan hngalhter ṭhan hna Bawipa bia. Pakhat le pakhat thazaang kan i pe taktak. Cucu Israel mi hna kan i lo tuk, kan i lo tuk. Cucaah cun kha Isaiah ha an van kal thliahmah ṭhan. Isaiah ngan kan hngalh khawhnak ding, kan hngalh khawhnak dingah kan van chim thluahmah hna lai. Bawipa nih kan zaangfah lai i tawi khawh chung in chim khawh chim khawhnak ding zong kha van ka hruai lai. Kha Isaiah a ngan 56 kha rel duhmi caah Isaiah a ngan 56 a hme pakua in pakua in 11 chung kha kan van rel rih la mu. Kan sual kan palhnak kan hngalh khawhnak ding te ah hin cucu Bawipa sin i kan kir khawhnak ding Bawipa lei i sual kan sual kan hngalh ahcun sual ai hngalmi hna cu Bawipa sinah an kir kha. Bawipa sin a kir, sual ngaihchih kir, Bawipa zaangfah bawmh hal ṭhan hau kha. Dinnak an rian ṭuan hau. Hruaitu nih hruaitu ka si si ahcun ka hruaimi hna kan hruai ning kan kal ning a hmaan lo si ahcun cucu kaltak mertak bak hau. Cu bantuk mertak i sual ngaihchih kan kir khawhnak ding a si mu kha. Mipi chung in kan si ahcun mipi chung i kan si si ahcun kan nunning Bawipa duh lo ning kha mertak kha kirtak i Bawipa sin i kir ṭhan kha. Bawipa sin i kir ṭhan, sual ngaihchih kir ṭhan kha kan duhpiakmi si. Hruaitu kan si ahcun mipi kan hruainak, kanmah pumpak kan sualnak le mipi kan hruai hnanak vialte Bawipa duh lo ning kanmah minung nih kan duh ning kan hruai ve kan ṭhen ve ha. Cucu kan sual kan palhnak kan hngalh i Bawipa sinah kan kir khawhnak ning te kha si timi te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan kha. Rel duhmi hna caah Isaiah a ngan 56 a hme pakua in 11 chung te kha kan van ruah hna lai. Ka van rel hna lai i ka chim khawh tawk te kha van chim ko rih lai. Kan hngalh khawhnak ding te ah, kan fian khawhnak ding te ah Bawipa nih ramdang mi kha ti ramlak saram bantuk in ra u law ka mi hi rak ei ka mi hi ra ei hna u tiah a chimh hna. Ha ka mi rak rau law rak ei hna u ti kha a chimh hna ti a thawh hna i ti ka mi ralrinnak a petu ding a simi an hruaitu hna kha ti mitcaw lawngte an si. Ka mi ralrinnak a petu hna an hruaitu kha mitcaw lawngte an si a van ti cu kha. Mitcaw lawngte an si. An hngalhmi zeihmanh a um lo kha. An hngalhmi zeihmanh um lo ti inn kha zeidah a van tahchunh mu kha tuah hmanh u kha. Inn inn hngaktu kha inn hngaktu ui a bo lomi bantuk an si kha. Ui kha uico inn hngaktu uico ti a bo lomi bantuk mifir rat zong a bo bo hlah. Misual rat kha a thattu ding rat hmanh ah a bo lomi bantuk an si ti hngalhnak pakhat hmanh an ngei lo e ti mitcaw lawng te an si e ti cu kha tuah hmanh u a tang kan van peh rih la. Uico van tahchunh cu mu kha uico bo lomi bantuk an si ti cu mu kha an it sawhsawh ti an it sawhsawh i mang lawng an manh ti an an manh ko ti ih cu an duh hringhran ti a paw a kaumi a za cang ti a hngal lomi uico bantuk an si ti hoi rih kha tuah hmanh u. Cucu ka si lo kan ti khawh men. Ka si lo kan ti khawh men mu. Ha hngalhmi pakhat hmanh ngei lo ti mitcaw lawng tein si ti cu kha nihin kan khua le kan ram ah hin a kan hruaitu hna nih kan pastor hna nih evangelist hna nih nihin ah kan hngal maw? Ha nihin ah kan hngal maw? Ha tuah hmanh u. Ralrinnak mipi a petu ding kan si. Hruaitu kan si. Harnak tlun tikah zei ralrinnak dah pek hau? Harnak tlun hlan ah kan nunning a hmaan lo. Ralrinnak petu ding kan si. A rak phak tikah kha hi kan sual ruangah si hi, cucu si hi tiah ralrin Na a petu ding kan si nain ti zeihmanh an hngal lo ti. Uico a tah chuih hna. Tuah hmanh an hngal lo ti. Nihin ah kan hngal tak lo cu. Zei ruang dah si ti cu Bawipa nawl kan ngeih lo tuk caah hi thil kan tonmi tiang hmanh hin kha sual ngaihchih kir ding kha kan hngal ti lo cu. Zeihmanh kan hngal lo. Uico bantuk ah kan tahchunh. A bo lomi inn hngak inn hngak uico. Tuah hmanh u. A paw kaumi, a sa cang ti a hngal lomi uico bantuk an si, a van ti ṭhan. Hngalhnak ngei lo hruaitu an si ti hoi rih cu tuah hmanh u. Hngalhnak kan nei bak lo cu. Nihin ah kan tonmi harnak si. A phunphun in hngalhnak kan nei ti lo. Kan nei ti lo cu, ka neih na ti men lai. Bawipa nih a tuahmi na hngal ti lo cu, kan hngal ti lo cu. Cucaah cun ee ti kha uico kha zeidah van tahṭhunh tiah kha hruaitu an si ti anmah le ti an duhning cio paoh khan ti an um i ti anmah miaknak lam cio lawng kha an kawl ti cu kha tuah hmanh u. Hngalhnak le kan nei fawn lo. Hngalhnak kan nei fawn lo. Kanmah le kan duhning cio in ti kha kanmah miaknak ca lawng ah khan khua an kawl e ti kha tuah hmanh u. Cucu kan si cu nihin ah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng ummi cucu pei kan si cu. Kan i hngalh khawhnak ning tiah mu kha van chim ṭhan van chim ṭhan mu kha. Cun pakhat kan van kal rih lai. Kha tucu veilei ah khan ka van kal ta lai mu. Kha. Nihin ah kannih Chin miphun hna dinnak in rian kan ṭuan lo tikah Bawipa mithmai kan kawl duh ti lo caah Bawipa ai lawm ti lo kha kannih kan khua le kan ram kan Chin miphun ramchung ramleng ummi nih kha Bawipa lung kan tong ti lo ti kan sual kan palhnak kan chim thluahmah cang kha kan chim thluahmah kan i hngalh khawhnak ding hin Bawipa nih a kan chimter a kan auter a nilan tampi in a kan auter kha nilan tampi in a kan auter a phunphun ah kan sual kan palhnak kan hngalh khawh nakhnga ram chung a ummi zong nih an hngalh khawhnak dingah ramleng ummi zong nih kan hngalh khawhnak ding Bawipa nih nilan phunphun ah a kan chim kan sual palhnak kan chim cucaah kan sual kan palhnak vialte hi kan chim cuahmah i sual ngaihchih dir kan duh ti lo kan hnulei chanpi in sual ngaihchin Bawipa mithmai kawl kan duh ti lo Bawipa nawl ngaih kan i tim ti lo kanmah nih a ṭha ti ning khua kan khan lai kan rel thluahmah kan kal thluahmah dinnak rian kan ṭuan ti lo khua le ram chungah ziknawh khat ziknawh khat mah hakkauhnak mah duhfah hakkauhnak kha a phunphun khua le ram chungah khat hruaitu in uktu in mipi in Khrihfabu in Bawipa rian ṭuantu in a phunphun in dinlonak an rian kan ṭuan dih. Cucaah sual ngaihchih kir kan duh ti lo caah hihi kan van zoh hna lai Bawipa nih tuahmi. Cucu kan tlangtar hoih cu kan van zoh cang lai kan van zoh cang lai. Siangpahrang pakhatnak kha rel a duhmi nan um sual si ahcun siangpahrang pakhatnak pakhatnak a ngan a ngan 22 rel ka van duhmi cu 20 kan theih khawhnak ning te ah khan maw kan sining van theih khawhnak ning te ah khan rel ka duh caah a si. Cucu a hme pakul in a hme pakul in 23 chung kha si lai i mah kha ka chim khawh tawk te kan hngalh khawhnak ding te khin chim ka van zuam lai i ka chim khawh tawk te kha chung te kha ka van chim lai. Kannih Chin miphun hna nih kan hngalh khawhnak ding te kha van chim ko lai ti. Hi ka zawn te ah hin a ngan 22 chung hi si i a hme pakul in 23 te kha rel cu ka rel lai. Asinain hi zawn ah kan hmuhmi ka rak chim cangmi si kha cucu i Israel mi hna Bawipa nawl a ngai ve ti lo. Atu kannih Chin miphun hna kan i khat bak Israel mi hna Israel mi hna Bawipa nawl ngai ti lo. Bawipa nih profet thlah piak hna ngaih in duh ti lo. Cucaah Bawipa lung a fak tuk. Bawipa a lungtling ti lo. A lungtling ti lo i Bawipa nih a kha Israel siangpahrang Ahab si kha Ahab a si i nawl ngai ti lo thah a duh cang. Israel mi hna harnak ton ding kha Bawipa nih khua khan cang. Sual ngaihchia kir duh ti lo i kha cu tikah cun ti kha kha a chim tein ka van chim ko rih lai maka te kha mu ka rak chim cang mi a si ko natein a sullam te kha van langhter chih kha van duh ṭhan caah Ahab nih cun ral ka doh la ti cang kha ral ka doh la ti cang caah Bawipa nawl ngaimi Bawipa mithmai kawlmi sualnak sualnak a mertak pa dinnak a rianṭuan pa Jehoshaphat ai sawm cang ai sawm tik cun ral ka dohpi law a ti. Cu tikah Jehoshaphat Bawipa nawl ngaimi cun Bawipa bia dothlat hmasa ca ti kha ka rak chim cangmi si ko nain ka van peh chih mu ka Bawipa bia dothlat ta hmasa ca ti kha cu tikah cun ti Ahab siangpahrang nih kha Israel ram chungah kha profet kha 400 tluk a pumh hna kha a pumh hna i zeitindah si hnga ral ka doh la maw tiah hal hna hal hna i do hen Bawipa nih siangpahrang Ahab na kut chung an pek lai tiah an ti an ti cucaah makha vial kha van si selaw kha an ti Profet hna sinah 400 tluk nih khan lungkhat tein an chimh. Cucu Bawipa nih tuahmi si. Ha, a tuahmi si. Cucaah a tuahnak te kha ka van rel la. Kannih Chin miphun zong cucu Bawipa nih a cawnpiakmi si caah ka van chim la, ka van rel la. Hika zawn te hi ka van rel la. Kha. Kha kha a ruang te kha ka van chim ta hmasa i ti. Kha. Bawipa nih a tuahmi, ha, a khanpiakmi hna kannih Chin miphun hna zong a kan khanpiakmi a si kha a ka chimh caah cu te cu ka van i chimh hna lai i kha a hme pakul in ti kha siangpahrang pakhatnak a ngan 22 a hme pakul in 23 kha kan hngalh khawhnak ning te van chim ka duh ko i ti chim khawh tawk van chim lai kha. Cun Bawipa nih aa thawh i ti, Ahab cu ti, Ramoth Gilead ah a hung kal i khika ah a thihnak lai ahodah a lem lai, tiah a ti. Kha ahodah Ahab cu ka hmun ah cun Israel mi hna le Ahab a thihnak ding kha Israel mi hna harnak an tonnak ding ah cun ahodah a lem lai tiah a ti a van ti. Cun pakhat nih ti thil pakhat a chim i a dang pakhat nih thil dang pakhat a chim ve kha a van ti bu kha hika zawn ah hin si cang kha. Cun ti thlarau pakhat cu ti a hung chuak i ti Bawipa hmaiah cun a dir i ti keimah nih ka lem lai a ti kha. Keimah nih thlarau pakhat kha rak chuak i keimah nih ka lem lai tiah a ti kha. A ti. Cun ti Bawipa nih zei in dah na lem lai tiah a ti. Kha Bawipa nih zei in dah na lem lai tiah a ti a van ti cu mu. Kha cun anih nih ka va kal lai i ti a profet vialte hna kaa chungah nal thlarau ka va si lai tiah a ti. Kha a profet hna chungah ka va kal lai i ti cu nal thlarau ka va si lai e tiah ti cu kha ti Ahab thihnak ding le Israel mi hna harnak an tonnak ding ah khan kha cucu nawl an ngai ti lo i kha Bawipa nih a khan piak hna i Ahab a thihnak ding le Israel mi hna harnak an tonnak ding hin kha tiah khua van khan piak hna i thlarau rak chuak kha. Cucaah cun ka va lem lai ti a profet hna sinah nal thlarau ka va si lai tiah ti kha. Nal thlarau ka va si lai tiah ti cun anih nih va va lem hrimhrim oh na va lem hrimhrim lai i na lem khawh taktak lai va kal law cu bang in kha va tuah tiah a ti kha. Bawipa na fial na lem khawh lai va tuah tiah a fial e kha. Cucaah cun e ti va kal law cu bang in va tuah tiah a ti. Cucaah cun ti zohhmanh Bawipa nih hi na profet vialte hna kaa chungah hin ti nal thlarau a chiah cang. Bawipa nih nangmah kongah ṭhatlonak a chim cang tiah a ti kha. Makhat tiang si hika hin Mekaiah mek mek mekai ka hei ti tawn Mekaiah kan ti la maw? Aw mah nih hin kha Israel mi hna kha kha is Ahab siangpahrang nih khan Profet 400 tluk kha a pumh hna ti a pumh hna tikah khan hi ka zawn te hi a sullam te kha ka van peh lo i kan van theihthiamnak ning ahcun 400 tluk a pumh hna tikah khan ral ka doh la maw ti tikah khan doh bak ti an lungkhat tein 400 kha an chim. Cu tikah kha Bawipa nawl ngaimi pa Jehoshaphat nih cun a lungtling lo. A lungtlin lonak zeihmanh um lo nain kha a zum lo ti ko si ai tial ma tial hlah kan rak chim cang. Asinain pakhat tal an um ti lo maw ti cu 400 tluk nih kal u law doh u a ti ko cang na hmanh in Bawipa nawl ngaimi nih cun an lungtling lo an lungtling lo. 400 ai khat te an chim khawhmi kha a lungtling na si lo. Pakhat tal an um lo maw a van ti tikah cun Jehoshaphat nih a van hal tikah cun a um ko keimah kong ah ṭhatlonak chim pa si a ti. Cucu va au hna u, va au hna seh. Amah sinah Bawipa bia um lai ti. Cu tikah cun an va auh tikah cun kha autu hna nih khan 400 nih an chim bantuk chim ve ko tiah an ti. Sinain Bawipa nih a chimhmi lawng ka chim ko lai tiah a ti. Cu tikah cun kha cucu a rak rat tikah si ahcun ee ti cu kha doh hlah u tiah nan thi lai ee kha hruaitu ngei loin tlang cungah an va an veih khi ka hmuh ko hna ee tiah a ti tikah cun kha an duh ti lo kha zeiruangah ti si cun Bawipa nih a khaan cang caah a khaan cang caah nal thlarau kha na va kal lai i kha na va lim la ti nal thlarau nih timi cu a profet 400 hna sinah khan ti a profet hna sinah nal thlarau kha va si lai i tiah ti kha cucaah cun nal thlarau a va si i an chimh cang lungkhat tein an chimh cang lungkhat tein chim caah Ahab a thihnak ding le Israel mi hna harnak an tonnak ding ah khan Bawipa nih a khaan piak cang caah nal Messiah nal thlarau a chungah a va luh tikah cun cucu Bawipa nih na kut chungah an pek lai tiah an ti cang. A thih khawhnak ding Israel mi hna harnak an tonnak ding ah khan cucu a chungah nal thlarau an chungah a va kal tikah cun cucu na tei ko lai i Bawipa nih na kut chung an pek ko lai i tiah an chimh tikah cun raltuk an kal. Raltuk an kal i an i tuknak fah tuk Ahab zong thi ve. Cucu si kha kannih Chin miphun zong kha zawn te ah Bawipa nih a chimhmi si cang. Kannih Chin miphun zong kha ramchung ramleng ummi Bawipa nawl kan ngai ti lo. Bawipa mithmai kawl duh ti lo. Dinnak rian kan ṭuan ti lo. Biading in rian kan ṭuan ti lo. Ramchung ramleng ummi nih. Mikip nih dinnak rian kan ṭuan ti lo. Biading in rian kan ṭuan ti lo. Cu tikah cun kha ziknawh a khat cang. Kha ziknawh kan lak, eihmuar kan lak, sifak ngakṭah an hrem hna, kan hlen hna. Cuticun khua le ram chungah dinnak rian a ṭuanmi kan um ti lo. Cucaah Khrihfabu zongah dinnak a rian ṭuanmi kan um ti lo, biading a rian ṭuanmi kan um ti lo. Bawipa nawl ngai in si loin Bawipa nih chimh ning tuah si ti loin Bawipa nawl ngai duh loin Bawipa nih a ṭha timi si ti loin kanmah nih a ṭha kan ti ning in kanmah duh ning khua kan khan lai kan rel i cucu rian kan ṭuan thluahmah kan ṭuan thluahmah. Cucaah sual ngaihchih in kir kan duh ti lo. Bawipa nawl ngaih kan i thim ti lo. Kanmah duh ning kal peng kan i timh caah Bawipa nih a za cang ti caah nihin ah ṭha tein Bawipa bia rak na ngaihpiak lo. Bawipa nawl ngai lomi hna evangelist kan pastor hna mipi chungin keimah keimah tiah ai timi hna nan ruahmi hna chungah nal Messiah nal nal Messiah kai ti nal thlarau thlarau cu Bawipa nih a khaan cang i cucu nihin ah kannih Chin miphun ah ramchung ramleng a ummi nih harnak kan tonnak ding ah le kan thi kan lohnak ding ngaihchia khuaruah vansang kan umnak ding cucu kan um khawhnak ding ah hin Bawipa nih a kan khaan piak i nal kha thlarau kha a rak chuak ve i kha a rak chuak ve i kha cucu kan evangelist hna kan pastor hna le keimah keimah ti nan bochanmi hna chungah kha nal thlarau ai khumh i kha zeidah a chim ti cu hi thil nan tonmi hi kha nan ding kha a ti cang hna. An chungah Nal thlarau a lut i zeidah a chimter hna ti si ahcun nihin evangelist Bawipa nawl ngai lomi vialte hna ral a doh cuahmah mi vialte hna ral doh hi a hmaan ko kan doh ding a si ko timi vialte hna pastor vialte hna mipi chung keimah keimah ai timi hna bochanmi nan timi vialte hna chungah thlarau a lut i nal thlarau a va si i nihin ah hin Cucu nal thlarau a va si tikah cun kan sual ruang a si, kan palh ruang si, ram chung a dinnak in rian kan ṭuan lo caah, biading rian kan ṭuan lo caah, mikip nih dinnak rian kan ṭuan lo caah, ziknawh kan la, sifak ngakṭah an hrem hna. Khrihfabu chungah dinlonak rian kan ṭuan, kanmah duhning paoh khua kan sa, kan ṭhut kan dir caah timi kha kha nal thlarau nih a hmuhter hna lo i kha ralkap nih dinlonak in an lak. Kha ralkap nih dinlonak in an lak timi kha nal thlarau nih chimter cang hna. Kan evangelist kan pastor hna keimah keimah tiah bochanmi minung hna chungah an lut cang. Cucu Bawipa nih ka tuahmi si ti. Bawipa nih a tuah caah cucu kha ralkap an ding lo kha dinlonak in pei i thlennak ding kha cucu kan tei ko hna nain pei cucu hramhram ah kan chuh cu dinlonak an lakmi si cuticun nan tuah e tiah nan timi khi kha cucu pei kanmah ruang a si timi kha nal thlarau nih cun a hngalh an hngalhter duh ti hna lo kha hngalhter ti hna lo caah kha an man palh tiah a ra cang kha evangelist nan bochanmi hna nih kha Cucu an chim cang. Kanmah nih kan doh ding si ti si cang. Kanmah nih kan doh dingmi si kan ti cang hna. Kanmah nih kan doh dingmi si. Kanmah nih kan doh lo ho dah kan doh piak la kan ti. Bawipa sin i kir kan duh lo. Ziknawh kan laknak le sifak ngakṭah an hremnak vialte hna. Khrihfabu chung i Bawipa nawl ngai lo i kanmah duhning kan ṭhut kan dirnak vialte. Ziknawh kan laknak, sifak kan hrem hnanak, dinlonak rian kan ṭuannak vialte, miphun thleidannak rian kan ṭuannak vialte hrawh i Bawipa sin i kir duh bak loin ha cucu ralkap ṭhat lonak lawngte cucu pei a chimter hna cu kha cucu nal thlarau thlarau an chung a lut cang. Cu tikah cun mipi ha mipi le ha Evangelist dang vialte hna kha Bawipa nawl ngaimi tlawmte kan um kha tuah hmanh u. Ral doh ding lawngte in chimter hna. Zei ruang dah an chimter hna? Nan chungah nal thlarau lut an chimh hna. Bawipa bia rak thei u. Harnak kan tonnak ding ah ramchung ramleng ummi nih a phunkip in harnak le lungretheihnak le vansan aunak le thi le lohnak kan tonnak ding ah a auter cang hna. Auter cuahmah hna. Cucu kha kan tuhmi ha a tlangtar cu kan tlangtar cu kan tuhmi ha kan tuhmi kan zun kan ti la maw ha Kan tuhmi, kan ṭuanmi kan zun. Ha. Kan ṭuan man kha kan tuh i kan ṭuan man kan zun kan ti la maw? Tuah hmanh u. Kan tuhmi te kan zun. Ha. Kan tuhmi te kan zun ko cu. Kan tuh i kan ṭuanmi te kan zun ko. Kan zun cuahmah. Atu hi kan zun cuahmah. Kan zun chin lengmang lai. Kan zun chin lengmang lai. Kan tuh man te kan zun chin lengmang lai. Kan tuhmi, kan rianṭuan man, theitlai kan ei cuahmah lio si. Kan tuhmi ṭhalo, theitlai ṭhalo kan tuh caah cucu a theitlai cu kan ei cuahmah, kan ei cuahmah, kan ei cuahmah lai, kan ei cuahmah lai. Kan sual kan ngaihchih lo. Dinnak rian kan ṭuan lo, biading rian kan ṭuan lo. A si ahcun ziknawh kan lak lengmang ko si ahcun cucu kan ei chin lengmang la. Cucu kan theitlai hi kan eimi harnak theitlai hi kan eimi theitlai hi ha ei lo in kan um khawhnak ding ah hin Ei loin kan um khawhnak ding a dihnak ding hin cun dinnak in rian kan ṭuan sawksawk kha dinnak rian kan ṭuan sawksawk kha Dinnak rianṭuan hau, biading rianṭuan kan hau, ziknawh lak lo hau. Lainawnnak khua khang lomi kan si hau. Ṭhatlonak, Bawipa nawl ngeih lonak thil khua khangmi he ai kom lomi kan si hau. Bawipa mithmai a kawl zungzalmi kan si hau. Cu bantuk i kan kal lo si ahcun cucu theitlai zun peng thluahmahnak, zun thluahmahnak kan tuh man kan zun lai. Kan tuh i kan ṭuan mat kan zun lai. Cucu zeidah kan tuh? Ṭhatlonak kan tuh. Ṭhatlonak kan tuhmi theitlai kan zun lai tinak. Kan zun cuahmah, kan zun chin lengmang lai. Cucu ahodah? Cucu bia Bawipa nih a chimter tikin ahodah cucu a donghter lai? Cu kan sual theitlai kan ei cuahmahmi hi donghter khawh si. Zeitindah kan donghter lai? Kha zeitindah kan donghter lai? Dinnak rianṭuan kan ṭuan hau. Ram uktu nih dinnak rianṭuan hau. Kha dinnak an rianṭuan hau. Ha lutlai hna nih khua uktu hna, ramchung hruaitu hna nih ha lutlai hna nih rian kan ṭuan hau. Cu bantuk i rian kan ṭuan lo si ahcun Khrihfabu zongah cu ṭhiamṭhiam. Khrihfabu chungah dinlonak in rian kan ṭuan peng, miphun thleidannak in rian kan ṭuan peng. Kanmah nih a ṭha kan ti ning khua kan khan lai kan rel peng i rian kan ṭuan peng si ahcun cucu kan theitlai sualnak theitlai kha a dong la lo. A donghnak ding ahcun Khrihfabu zongah dinnak in rianṭuan hau, biading rianṭuan hau, miphun thleidannak neih lo hau. Bawipa mithmai a kawlmi kan si hau. Bawipa nawl a ngaimi kan si hau. Thiang Thlarau he ai hawikommi kan si hau. Bawipa a lawmhtermi sinak dingah hi kan theitlai sualnak theitlai a donghnak dingah hin cun nifatin Bawipa he hawikomhnak hau la. Nifatin Bible ca rel hau lai. Thiang Thlarau bawmhnak in, Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bible ca kan rel hau. Bawipa ka cawnpiak ve law, kha ka cawnpiak ve law, ka hngalhter law, na nawl ka ngai la tiin sual ngaihchih tir bak hau. Nifatin hawikomhnak, Bawipa he hawikomhnak neih lo a si kho lo. Si kho lo. Cu bantuk in kan kal hau cu. Tuah hmanh u mu. Cucu si cu kha nihin ca nihin ni caan ah hin kha Isaiah Isaiah 59 59 te kha mu kan van zoh ta hmanh hna la mu kha 59. 59 a hme a hme 15 kha 15 chung te kha ka van zoh ta la mu kha kan van dih cang lai tawm van phih pah cang lai. Biatak chim kha tiah a tlawm tuk hringhran caah ṭhatlonak tuah a duh lomi cu ti mihrut ah rel an si an ti kha tuah hmanh u tuah hmanh u. Biatak chim kha a tlawm tuk hringhran caah ti cu ṭhatlonak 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 tuah a duh lomi cu ti mihrut a rel sin ti sang cu kha tuah hmanh u nihin ah biatak a chimmi kan tlawm tuk. Kan tlawm tuk caah biatak kan van aupi kan van dirpi tikah hin ha mihrut ah ruah kan sang ha mihrut ah ruah kan sang cu tuah hmanh u ha cutluk in ha biatak a chimmi kan tlawm tuk cang ha. Cucaah cun khuaruahhar minung kan si kha. Cucaah cun pakhat te ka van chim ta la Jonah kong te kha kha Jonah a ngan pakhat kha a hme pasarih ka kha pakhat te makha ka van langhter hna la mu kha lawngcawng pawl nan timi cu harnak an ton tikah khan kha Bawipa nawl a ngaih lo tikah Bawipa Jonah kha zam tikah kha harnak in Bawipa nih van auh hna a van auh tikah a van kha Vanchiatnak an van ton tikah lawngcawng pa Paul nih an timi cu kha ka duh tuk ka duh tuk kha hi vanchiatnak hi zei ruang dah aho ruang dah si hnga tiah an ti i camcawh fung an zuh cu kha Jonah cungah tla kha cu bantuk nihin ni zongah hin kha cu tluk in ai dawhmi thil an tuah cu. Kan khua le kan ram kong ah hin zei ruang ah dah kha zei ruang dah harnak hi kan ton timi nan van Van nan van chim ve le lawngcawng hna bantuk in nan van chim ve le nan chungah na thlarau a luh tikah cun zeidah an tuah ti si ahcun zeidah nan chim ti si ahcun kha dinlonak in ralkap nih anan lak ti bak nan chuah ve ko cu kha. Cucaah nal thlarau Bawipa nawl kan ngaih lo tuk caah Bawipa nih hi kan tonmi hi a kan khan piak cang timi te hi theihter kan duh hna Bawipa bia. Cucaah hi kan tonmi chungin kha kan luat khawhnak ding ah hin kha cucu Bawipa sinah kan kir cawk kha. Dinnak rian kan ṭuan hau, biading rian kan ṭuan hau. Khual ram uktu tiang in Khrihfabu zongah miphun thlei lo dannak he rian kan ṭuannak vialte, Bawipa rian kan ṭuannak vialte, Bawipa mithmai kawl duh lonak vialte hin kha kan kir cawkcawk kha. Bawipa mithmai kan kawl kha timi te hi Bawipa bia van chim ka duhmi si kha tette van khan ka duhmi Bawipa na khantermi cucu sual ngaihchih kan kir khawhnak ding te khan Bawipa na van kan dirtermi si. Hi YouTube hi online in Bawipa bia a rak ngai tawn tu hna nan cungah Bawipa zaangfahnak tlung selaw Bawipa nawl ngaimi te Bawipa lunglawmhtermi te kan si khawh cio nakhnga kan zapi te Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.